Selamat pagi. Tajuk hari ini ialah pekerja yang diredai Allah. Pekerja yang diredai Allah. Bacaan dari 2 Timotius 2 ayat 8 sampai 15. 2 Timotius 2 ayat 8 sampai 15. Dengar saya baca. Ingatlah bahawa Yesus Kristus, keturunan Daud, telah dibangkitkan daripada kematian menurut Injil yang ku sampaikan. Yang kerananya aku menderita seolah-olah aku seorang penjahat sehingga dipenjarakan. Tetapi firman Allah tidak mungkin dipenjarakan. Oleh itu, aku menanggung segalanya untuk mereka yang terpilih supaya mereka juga mendapat penyelamatan dalam Kristus Yesus dengan kemuliaan yang kekal. Kata-kata ini benar, jika kita mati bersamanya, kita juga akan hidup bersamanya. Jika kita tabah, kita juga akan memerintah bersamanya. Jika kita menyangkalnya, dia juga akan menyangkal kita. Jika kita tidak setia, dia tetap setia. Dia tidak boleh menyangkal dirinya. Ingatkan mereka tentang segala ini. Pesan mereka kepada mereka di hadapan Allah supaya jangan bertengah sia-sia tentang kata-kata sehingga membinasakan orang yang dengar. Berusahalah supaya ternyata kamu diredai Allah, seorang pekerja yang tidak perlu berasa malu, yang menyembahkan kebenaran dengan sewajarnya. Inilah firman Tuhan. Pujilah kepada Tuhan. Di dunia Tuhan ada banyak jenis pekerja. Ada pastor, ada penginjil, ada imam, ada uskup, ada mubalik, pekerja misi, pensyarah teologi, guru awam, pekerja sosial, pembantu, pemimpin awam, kaki tangan, gereja, pentapil, profesional, pekerja kilang, pekerja pejabat, polis, tentera, pekerja kerajaan, ahli politik, suri rumah, pekerjaan. Berjenis-jenis pekerja di dunia Tuhan. Di dalam gereja, luar gereja, di dalam rumah, luar rumah, di dalam kilang, di dalam pejabat, di mana-mana pun, di sekolah, banyak jenis pekerja. Tetapi Paulus hari ini di 2 Timotius, dia beritahu contoh Paulus dia ialah kata untuk orang pekerja di dalam Kristus, dia kata dia mesti seperti mau contoh Paulus, dia akan sampaikan Injil. Injil yang ku sampaikan, dia sampaikan Injil. Injil ini ialah Yesus Kristus, ya, mati di kayu salib, bangkit pada kematian manusia. Tetapi dia ialah dia sebab ini Injil, dia ada menderita seolah-olah dia seorang penjahat di dalam penjara. Sebab dia kerja membawa Injil kepada orang lain, menyampaikan. Dia pun menanggung segala untuk mereka yang terpilih. Orang yang terpilih, orang Tuhan yang sukai, dan orang anak-anak Tuhan, dia juga mendapat penyelamatan dalam Kristus Yesus dengan kemuliaan yang kekal. Sebab mau memberikan keselamatan
dan kemuliaan. Paulus kerja kuat. Di sini dia pun kata, jika kita mati bersama dengan Kristus, Yesus, kita juga akan hidup bersama Dia. Jika kita tabah, kita juga akan memerintah bersama Dia. Paulus pun kata, bila dia menyuruh Timotius, ingatkan mereka umat gereja, ingatkan, tolongkan mereka, pesan kepada mereka, jangan jatuh di dalam pertengkaran sia-sia, tetapi berusaha. Sesiapa pun mesti berusaha, bukan Timotius sendiri, semua orang mesti berusaha supaya diredai Allah. Jadi seorang pekerja yang tidak perlu berasa malu lagi. Tetapi dia kata, semua orang mesti menyebarkan kebenaran dengan sewajarnya. Ini ada contoh Paulus. Harapan kitab suci untuk pekerja Tuhan ialah yang pertama, berdakwah Injil. Ayat 8 kata, ini Injil yang penting di mana-mana pun. Bila kita berkongsi, mesti mau lihat ini message Injil ada di dalam atau tidak. Sanggup menderita demi Injil. Sudi kerja dan melayani Tuhan. Sampai kalau ada penderitaan datang, kita pun menerima. Jangan lari. Sebab ini Tuhan yang bersama dengan kita. Berkhidmat demi umat Allah. Mesti umat Allah, kita mesti kerja sebab kita mau lihat semua orang yang dapat keselamatan dan kemuliaan. Mengajar pastor mereka orang-orang Tuhan dengan mesej atau pengetahuan yang baik. Bukan pengetahuan yang baik adalah dengan firman kebenaran. Betul mengendalikan firman kebenaran. Ini mesti kita mesti adalah mesej yang benar. Nah, ini ada kebenaran, firman kebenaran, ialah dari Tuhan Yesus. Dia kata siapa yang ada kebenaran, dia memang didapat kebebasan. Harapan kitab suci pun kata, hadirkan diri yang layak kepada Tuhan. Jadi, bekerja Tuhan. Ini dari kitab suci, berdakwah Injil, sanggup menderita demi Injil, berkhidmat demi umat Allah, pastor dan mengajar orang-orang Tuhan, betul mengendalikan firman kebenaran, hadirkan diri yang layak kepada Tuhan. Tetapi apa yang laku kepada pekerja Tuhan hari ini? Hari ini kami pun rasa sedih yang lihat bukan semua, ada orang yang sudah lupa berdakwah Injil. Kita ada menyampaikan Injil kan? Ada ramai orang menyampaikan Injil, tetapi bila menyampaikan Injil, kita campur dengan lain-lain, sesuatu yang lain. Campur lain. Injil, ya adakah Injil? Ada, tetapi Injil ini tidak benar lagi, tidak tulis, tetapi kita sudah campur Injil dengan lain. Adalah dengan faedah sendiri, dengan promotion sendiri, lain-lain. Yang tidak tulen lagi. Seperti ada orang yang minum kopi,
Kopi, ada orang yang minum teh, kopi dengan teh bagus. Tetapi ada orang minum kopi dengan teh. Ada orang suka pun. Tetapi ini kopi kah? Ya, yang rupa kopi, tetapi bukan kopi. Teh kah? Rupa teh, tetapi bukan teh. Ada orang pun campur dengan kopi, teh dengan Milo, lain-lain. Ini bukan betul-betul kopi, bukan teh, bukan Milo. Tetapi untuk Injil, jangan campurlah. Injil ialah benar-benar Injil, jangan campur. Kalau sudah campur, bukan Injil lagi. Bukan Injil yang tulen, yang benar. Ini adalah Injil lain. Banyak-banyak adalah kesesatan sebab orang yang bawa Injil yang campur lain. Tetapi hari ini yang susah dapat ada orang yang sudi menderita demi Injil. Selalu kami mencari keselesaan, mencari keselesaan. Bila saya jadi bishop, saya pun sudah lihat ada masa saya ada hantar padri-padri saya. Bukan semua, ada orang dia hantar dia pergi tempat tempat lain. Memang dia kata kalau tempat itu dia suka, dia kata okey. Dia tak suka, dia banyak alasan. Kata mak saya sudah tua, isteri saya tidak ada kerja, anak saya memang adalah kesakitan, banyak-banyak alasan-alasan. Sebab dia tidak mahu pergi tempat, itu tempat selalu ialah tempat yang kecil, tempat yang jauh, bukan bandar besar atau tempat-tempat yang tidak adalah sesuai. Kalau tempat yang 5 star, 5 star, dia memang suka. 4 star bolehlah, 3 star boleh tahan, 2 star tak ada orang mau pergi, 1 star langsung tak ada. Nanti ada beribu-ribu star, ialah seperti tempat orang asli. Oh, ada ribu-ribu star. Memang tak kurang ada orang mau sudi pergi tempat itu melayani Tuhan di sana. Sekarang ada ramai orang dulu berkhidmat demi umat Tuhan, sekarang berkhidmat demi diri sendiri. Sebab sekarang ada orang banyak permintaan, kesukaan sendiri. Kalau pergi tempat itu tidak ada shopping, tidak ada lain-lain kesenangan. Dia mahu ramai orang selalu sekarang pada musim sekarang bekerja Tuhan tidak sama lagi. Banyak tidak sama. Memang ada orang yang bagus, yang baik, tetapi sudah kurang. Kalau lebih kurang, gereja lebih susah. Pastor dan mengajar orang-orang Tuhan. Kita mesti mahu mengajar orang Tuhan, tetapi ada orang yang mengajar pengetahuan saja, bukan kebenaran Tuhan. Kita baca dari buku, banyak buku adalah pengetahuan sains kah, atau teknologi kah, atau IT kah, banyak-banyak teknologi, banyak bagus teknologi, atau itu pengetahuan bagus. Tetapi pengetahuan ialah pengetahuan, bukan kebenaran Tuhan. Kalau kita mesti masuk di dalam gunakan kebenaran Tuhan, baru orang boleh dapat kebebasan. Tidak ada kebenaran Tuhan, tidak ada kebebasan. Kalau tidak dibebas, memang dikurunglah. So kita mesti mau ajar orang bukan dengan pengetahuan saja, tetapi mesti ada kebenaran. Pengetahuan tidak boleh mewujudkan iman. Hanya kebenaran Tuhan boleh mewujudkan iman.
Kalau kita dapat pengetahuan, mana dapat iman? Iman tidak boleh keluar sebab tidak ada kebenaran. Kalau tidak ada kebenaran, tidak ada iman, orang tidak percaya. Percaya pun tidak sungguh-sungguh. Dia cincai-cincai saja. Ini kita betul mengendalikan firman kebenaran. Ini ada orang yang kata firman kebenaran, kita mesti mau mengendalikan firman kebenaran seperti seorang dia main piano. Kalau dia main piano, dia sudah baca, sudah tahu macam main piano, tapi kita mesti mau selalu adalah praktis yang banyak sampai kita tahap yang bagus. Seperti badminton pun praktis lah. Sudah dapat itu pengetahuan, sudah dapat nota, bacaan nota lain-lain, muzik, dan kita mesti mau praktis. Kalau praktis kita tidak bagus, itu bila kita main piano, ada bunyi kah? Ada muzik kah? Ada lagu kah? Ada. Tetapi kalau tidak ada tahap yang bagus, orang dengar dia pun tidak adalah mempuas hati. Orang dengar pun sudah lari. Tidak mau berhenti sana. Kalau muzik ini yang bagus, yang keluar, yang top, yang paling pakar. Bila engkau bermain piano dengan muzik, orang tidak mau keluar, orang tidak mau lari. Semua tunggu sana, mau dengar saja. Sebab ini adalah muzik yang paling bagus. Ini adalah firman kebenaran yang sama juga. Kita mesti mau belajar. Seperti kita latih, ada orang pergi latihan, ada orang perlengkapan, ada tetapi pembangunan untuk kegunaan diri saja. Orang pergi ini latihan kah, konferensi kah, lain-lain, dapat banyak nota-nota, mesej-mesej, ajaran-ajaran, buku-buku, tetapi tidak guna. Guna pun untuk sendiri-sendiri, bukan untuk kerajaan Tuhan. Kalau tidak untuk kerajaan Tuhan, ini kebenaran kita sudah firman, ini kita sudah menerima, senang lupa, senang karat, sebab kita tidak gunakan. Kalau tidak guna, memang seperti kereta engkau, ya, bila kereta baru kita tekan minyak, jalan bagus dan licin. Tetapi sudah lama tidak servis, ada kereta, you tekan minyak, tetapi tidak jalan. Tidak jalan. Ini seperti firman kebenaran yang tidak betul. Bukan untuk kerajaan Tuhan. Yang tidak, ini firman ada, kebenaran tak cukup. Kalau tak cukup, memang engkau, kalau ada satu bag, beberapa biji telur, sebiji telur yang sudah busuk, engkau mesti keluarkan. Gunakan ini yang lain telur, kau tahankan, jangan kasih campur dengan telur yang tak baik. Apple pun sama juga. Sebab ini Tuhan kata bila kita masuk dalam Injil, mau berkongsi Injil, menyampaikan Injil, bukan menyampaikan Injil. Ini Injil nombor 1 mesti ada Yesus Kristus. Ini adalah korban Yesus Kristus di atas kayu salib. Mengapa dia buat begitu? Sebab dia Tuhan suka manusia. Kedua, Tuhan mau menyelamatkan manusia. Ketiga, Tuhan mau ampunkan manusia dan cucikan manusia dengan semua korban-korban. Cuma ini dosa-dosa, dia jadi korban. Sebab di Taman Eden,
Taman Eden yang bagus, paling bersih, paling suci. Tetapi bila Adam dengan Hawa dan sudah jatuh dalam dosa, ini sebab ini sekarang dia sudah lupakan ini Taman Eden ada kekotoran. Mereka mesti mau tendang keluar dulu. Tuhan yang lain tempat jaga, tolong mereka yang bersihkan ini kotoran. Tetapi Eden mesti mau jadi Eden yang paling bagus, paling bersih, paling suci. Di dalam hati kami pun sama juga. Kalau kita mesti mau hadirkan diri yang layak untuk Tuhan, yang digunakan Tuhan, kita mesti mau cek, betul-betul cekkan sendiri adalah dosa-dosa di belakang, di dalam hati kita. Kalau ada dosa di dalam, memang apa yang kita kongsi tidak boleh jadi kebenaran. Sebab Tuhan tidak bersama orang yang berdosa. Lihatkan Raja Daud. Bila dia dulu sebelum dia jatuh di dalam dosa, dia berdoa dengan Tuhan terus. Sebab bila dia sudah jatuh di dosa, Tuhan, bila apa yang Tuhan cakap, dia tidak perlu dengar. Sebab itu Tuhan panggil Nabi Nathan yang cakap dengan dia, berkomunikasi dengan dia. Ini kata bila ada dosa, kita bila menyampaikan Injil, ini Injil memang tidak ada kuasa sebab tidak benar lagi. Pun sama juga banyak kali kita ada banyak keberatan. Keberatan adalah benci di sini belum diselesai, atau ketakutan belum diselesaikan, dan banyak perkara-perkara yang kami ini tidak ada harapan ke, ada lain-lain kelukaan ke, sakitan ke, lain-lain, ada banyak ini kita yang pikul dan tidak boleh maju di depan. Sebab kalau kita tidak boleh maju, memang kita tidak boleh jadi pekerja Tuhan di era ini. Allah. Pekerja Tuhan mesti diredai Tuhan. Allah. Kalau redai Tuhan, kita mesti mau layaklah. Layak, kita ingat mesti mau jadi di dalam hati kami, di dalam kehidupan kami, mesti bersinar dengan Injil. Engkau tidak tahu, orang-orang lain, kawan engkau baru tahu. Dia lihatkan ini dia wujudkan di dalam hati dia, dalam kehidupan dia, ada Kristus kah atau tidak Kristus? Berapa beratus Kristus dan berapa ratus bukan Kristus? Mereka tahu, tetapi kita mesti memajulah, setiap hari maju. Ini baru kita jadi pekerja Tuhan di era diredai Allah. Pekerja Tuhan yang layak Tuhan adalah lagi di dunia. Sekarang lagi ada berapa orang yang jadi pekerja yang layak Tuhan? Mereka di mana? Macam mana kita perlu tolong mereka? Bolehkah engkau jadi seorang yang dilayak? Seorang pekerja yang layak untuk Tuhan? Seorang pekerja yang diredai Tuhan? Kalau engkau sudi, marilah kita doa. Allah yang Maha Kuasa, tolong kami. Hari ini kami mesti mau setuju, kami akan komit sendiri kepada Tuhan Allah. Tolonglah kami jadi pekerja Tuhan yang layak untuk Tuhan. Tolonglah kami jadi pekerja diredai Tuhan. Tolong kami jadi seorang pekerja yang boleh bersinar di Injil di dalam kehidupan kami.
Dan ini Injil ini ada bersama dengan firman yang benar. Tolonglah kami. Tolonglah kami jadi seorang yang layak, Tuhan. Seorang yang adalah kuasa. Seorang yang ada keputusan. Seorang yang boleh menolong ramai orang masuk ke kerajaan Tuhan. Tolong mereka tak mendapat keselamatan dan kemuliaan Tuhan. Tolongkan kami semua orang boleh bawa mereka kembali kepada surga, kembali kepada kerajaan Tuhan bersama-sama dengan Yesus Kristus. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih.